tere päevast, tulmikud, tulmesõbrad, muud loomad ja nii edasi. Teie peal siis jälle natukene Marsi üles äratamise asja. Siis minu suur missioon, ehk siis mänguväline missioon on endiselt reaktori jaoks pilte koguda ja postitust kokku panna, aga selle käigus tekitan ma endale kavalasti lisamaterjali ka. Eelmist episoodi lindistin ma eile õhtul ja nüüd ma ei mäleta enam, kus ma olen. Miks ma siin olen? Mida ma tegin? Miks? Ma vist sain surma. Ja edasi. Kas ma siin käisin? Selle suure eluvormi, selle me äratasime juba üles. Ja siis ma mäletan, et ma käisin otsisin üles selle samusegi fossiili. See oli põhimõtteliselt nagu suur mandaav oskaja, mis asus koopa teises otsas. Nii. Ahaa, ma sain enne surma, kui see sai salvestatud. Nii et sellega nagu purkis. Üks hetk, ma pean akneid kohandama. Muidu on jälle see, et ma kogemata tõmban endal lind selle salvestusale paigast ära, nagu mõne episoodiga juhtus. Oot, kus ma nüüd olen? Miks? Kas ma sealt edasi? Ja ma vist ikka olen selle piraka. Ma olen siin kambris praegu, eks ole? Nii, mõnna. Oi, kurat küll, vasta Merkuuri lõi varba ära. See ei kõlba kuhugile. Nii, kui ma lähen nüüd siia muna peale, kas ma siis saan suhelda veel? Nii, ja kui ma vaatan kaarti, jah, siis ma olen siin. Nii, ja siis ma üritan nüüd minna tagasi jälle siia. Sõtna ma pääsesin vist siit poolt. Siin on muidugi see häda, et see koopakaart või see suundade kaart, see on nagu metrookaart, et ta ei ole mitte analoog, vaid ta on stiiliseeritud. Nii. Hoppa! Siin me olemegi selle suure piraka asja kõrval praegu ju. Nii. Mis tähendab, mul ei ole ühtegi sõnnikut taskus. Mul peab olema. Pagan küll. Ma teen pausi praegu ja lähen sinna sõnniku hoopasse tagasi. Nii, nüüd mul on tasku sõnnikud täis. Või seda tasku raipeid täis. Ja nüüd ma saan hakata siin väetama hoolega. Ainult üks sai siiski. No jah.
biomass lubab. Aha, ja mul vist on siiski siit üks membraan avatud, nii et ma saan ikkagi sellele kohale siin saan ligi. Või kuidas? Jah. Aa, ja need on väetatud ka. Okei. Nii, teeme selle liigutuse ka. Tõsine tõuaretus, siin ei ole mingit söömist. Okei, ma pean nüüd neid rohelisi julkasid kuskilt juurdes koguma, muidu. Muidu mul ei ole neid saada, neid millegagi toita. Kus naab mul siin olidki? No võt. Joink. Ahaa, kollased seemned on üle. Okei, siis anname neile ühe kollase seemne hambusse. Kus on ringkäik ja värki? Nii, ja nüüd ma lähen võtan selle kollase sealt ära. Siin kuskil laes mingid purikaid ei ole, või kurat? Aha, nii, kas mina saan sellest membraanist läbi? Minu arust, ma tab oskad käisid siit küll. Ei saa, okei. Praegu ei mäleta ka, kust kohast üldse sai läbi. Nii, ja kui ma siit neile sõnnikud viskan, ega nad siis vist ka... Ei saa väetatud. Nii, aga siin põhjas. Kuidagi ma pääsin ju siia ka, mul on meeles. Aga kuidas? Okei, teeme katse. Viskame ma viimase... Opa! Oi, kurja! Ühesõnaga, sõnnik läheb siit läbi küll. Aga ma pean paremini viskama. Nii, väike paus, ma lähen jälle sinna teise koopasse. Natuke näitan oma seiklusi siin ka.
see urgas siin on nagu pime sool, kus elavad mandavoskad ja siis siin nad püsivad elus, neid ei sügegi ära. Vähemalt kuni mina torkima ei tule. Nii, ups. Kas sa saad? Nii, esimene käes. Ma nüüd panen pausile jälle. Nii, ja olemegi tagasi. Kinni jää sinna. Oot. Nüüd vist läks... Midagi suurt läks nüüd kuskilt lahti, mul on sõike tunne. Asja. Häbematus. Ma nii nägin vaeva, et saaksid seda paska korjata. Nii. Aha, tema ei pääse ka läbi. Aha. Vot, ja nüüd nad hakkavad neid seemneid siia üles tekitama. Vaatame, jälgime. Megazoa becoming active? An event has occurred! This event is this Levitroff Megazoa availing energy from the Alveopyrus. Scans indicate a Levitroff provided with this energy is capable of expansion with force in excess of 5.62 times 10 to the 5th newtons. Expand? If the Levitroff had expanded with that force, it would have destroyed this chamber of the cave. Attention! This Levitroff availed a portion of the possible energy. Additional energy is currently not being directed to it. So if this Megazoa were fed more harvester energy, it would push upwards with incredible strength. It reminds me of the acidic life form that dissolved the upper reaches of this cave. Why has Left Cavern evolved for self-destruction? Tõepoolest, miks? Nii, ja vaatame, mis meil nüüd siin kirjutatakse. Et ühesõnaga, kui nüüd see eluvorm saab piisavalt biomassi ja suudab nendest Brüsseli kapsastest piisavalt toorest energiat tõmmata, siis ta suudab põhimõtteliselt siit koopast välja murda. Nii, mis siin all on? Kas läks midagi katki? Vaatame, ei läinud.
laava! Magma tähendab, jah. Aha, ja nüüd meile avanes rohkem võimalusi ringi liikuda ja avanes rohkem neid samuseidki keskkondi. Ai, pagan, mul on tarvis haiguste ravi. Oi, see oli nüüd küll vale seeme. Sest õiged olid otsas, okei. Anna siia. Ei! Jälle vale. Unustasin vahetada. Viskame siia ruttu. Nii, ja siit me peaksime saama sisse minna, kui ma ei eksi. No, kas sa saad? Nii, õige koha peale ja... Ei. Ops. Ei saa siiski. Aga siin ta näeb... siin on need reservaarid eluvormide algetega. Ei tohi öelda seemned, sest nii räägivad ainult inimesed. Nii, lükkame kurikaid veel alla. Sest isegi kui midagi on all, mis võib puru minna, siis tasub sellest kohe teada saada, enne kui sa hakkad uusi asju kasvatama. Kas ma siit saan järgmise leveli peale? Jah, saveime ära. Hoppa! Me tuleme siia veel tagasi. Kus me nüüd oleme selles suures kambris? Ei! Nüüd! Oi, ma tean, seda kohta ma mäletan. Ja võt, siin nüüd oli... Tegelikult oli vist hoopis siin kambris see koht, kus ma suutsin nagu katastroofi tekitada. Ja mõnda oskatsurid välja. Uus asi! Hops! Nii! Vaat nüüd me saime kätte järjekordse kompleksusastme. Nimelt me hakkame siin nüüd leidma selliseid junne, millega me saame mõjutada pinnase happelisust. Ehk siis sellistes kohtades, kus tundub, et on liiga palju neid kollaseid napsajaid, me saame selle pinnase aluseliseks muuta. Saame pinnas aluseliseks muuta ja siis me saame sinna midagi muud istutada. Praegu veel ei vaheta levelit, ma nuusin siin ringi natukene. Põhimõtteliselt kaardistan kogu selle asja ära. Tundub, et selle taustaga vihjatakse meile, et kogu see koobas on üks suur fossiil. Või fossiilide lade. Ladestus. Nii. Ega ma ei mäleta, kus me üldse tulime. Vist siit kuskilt. Jah. Siin kalasilmade juurest. Nii, kas meiega ei räägi, mitte keegi. Siit on ka üks välja pääs või sisse pääs. Jah, või... Tšekime. Et see ülemine, see läheb tagasi sinna. Alumine läheb teise kohta ja see läheb nüüd külje peale. Thank you.
täielikult ära. Ma tahan nüüd siia minna sellepärast, et siin on äge. Jah, vaat seda kohta ma otsisingi. Nii, ja see on nüüd see koht. Ma kogu aeg räägin sellest, kuidas ma põhjustasin ka katastroofi ja suretasin mõnda puskadeljo ja vaat see ongi see koht. Ma päris mitme koopa puhul ma kahtlustasin, et see on see koht. What is the nature of this area, Art? Alert! This area is a cave on Mars! Are these structures natural? These structures contain hydrocarbonic secondary metabolites. So they are the hardened byproduct of some life form. Domes and tunnels form from resins. No nii. Ehk ökokatastroofi koht. Ja mul on nüüd tunne, et kuna me jõudsime sellisesse suurde tähtsasse punkti, siis ma teen nüüd vahe sisse ja alustan uut episoodi. Nii et peagi kohtume, praegu aga suur aitäh vaatamast.